E nā hoa pūlama a hoʻoheno ʻōlelo Hawaiʻi mai Hawaiʻi o Keawe a Niʻihau o Kahelelani, aloha nui ʻoukou. Mahalo ka nānā ʻana mai i kekahi pukana o Kīpuka Moʻolelo, kā kākou pūlama ʻōlelo Hawaiʻi a moʻolelo Hawaiʻi. Eia mai me aʻu i kēia lā koʻu mau hoa ʻo Manaiakalani Kalua a me Ānuenue Pūnua. Aloha nui kākou. Aloha. E pehea kākou i kēia lā? Maikaʻi. E, maikaʻi. No laila, makemake wau e hoʻomaka i kēia lā ma ka hoʻolauna ʻana mai o ʻolua, iā ʻolua iho, ʻo wai ka inoa, A no hea mai ka ʻāina a hoʻomaka me ʻoe, e Ānuenue? Oh, aloha nui kākou, ʻo wau ʻo Ānuenue Pūnua, he kama no Koʻolaupoko, ke ahupuaʻa o Kāneʻohe, ka ʻili ʻāina o Punaluʻu, aloha nui kākou. Okay. Aloha. Okay, maikaʻi Manaia. Yeah, aloha mai kākou. ʻO wau ʻo Manaiakalani Kalua, no Hilo hoʻi au, no ka ipu a Kulukulua, no ke one nae ala hīnano o Keaukaha. Aloha mai. Okay, maikaʻi. No laila, makemake wau e kamaʻilio kākou, a e hoʻomaka ana me ʻoe e Ānuenue, no ke ala, a e kālele paha ma ke kou ala i komo ai i loko o ka ke aʻo ʻōlelo Hawaiʻi a me ka pili i kou ʻike i loko o ka ʻoihana haku mele, pehea i hoʻomaka ai, a ma hea i hoʻomaka ai, a he aha ka pilina ma waena o kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me kou ʻike i loko o ka haku mele? Ua Hele wau i ke kula kiʻekiʻe aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka manawa mua i komo piha i ka i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He haumāna wau, a kekahi mau kumu, a kekahi mea hou aku, nui nā mele Hawaiʻi i loko koʻu hale, a ua hele hoʻomau ma ke kula nui ma Mānoa, a ma laila nō i komo i kekahi papa Hawaiian Poetry, haku mele, me Kumu Puakea Nogelmeier. A ma laila nō i ulu ka ʻiʻini e aʻo nui ai pili ana ka haku mele. A he ma mua o kēlā, ʻaʻohe oʻu nānā i ka ʻoihana haku mele, me he mea lā he ʻoihana nō. Akā, mai kēlā papa, Ua, ua hele a maopopo i loko o koʻu ʻohana ponoʻī he mau haku mele kekahi. ʻO koʻu kupuna kāne, kuakahi, no laila, he kuleana ma kekahi ʻano e hoʻomau i kēia ala o ka haku mele ʻana. Yeah. So, iā ʻoe ma Mānoa, e hoihoi wau i ke, he nīnau pākuʻi ma luna o kāu moʻolelo i haʻi mai ai. Kou wā ma laila, ma Mānoa, komo ʻoe i kā Puakea papa. Pehea ka nui o ka hoihoi o ka poʻe? Ua nui ka poʻe hoihoi i ka haku mele? ʻAʻole i nui ka poʻe hoihoi i, you know, i kēlā ʻano māhele ʻike o ka ʻōlelo Hawaiʻi? He hoihoi. Yeah. Ma ia wā, um, iaʻu ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kulanui, nui nā mele Hawaiʻi hou, e like me Keliʻi Rachel. Um, kekahi mau, o kēlā wā kāna pāsede hou, yeah. no, kāna mea mua. No laila, he, ua ulu ka hoi ma muli o kāna mau mele hou, he mau yeah. mele i lohi, i lohe ʻole ʻia ma mua, nāna nō i haku. Yeah. Um, manaʻolana wau ma kēlā wā, ua hoihoi nā haumāna e aʻo, e ʻimi ke ala. Aia kekahi mau uh, kanaka hīmeni ʻē aʻe, haku i mele me, me ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole like. Yeah. Um, a ʻoiai ʻo Puakea kekahi o nā kumu o kēlā wā, ke kumu wale nō e aʻo ka haku mele ma Mānoa, yeah. um, ʻo ia ka mea i kākoʻo iā Keliʻi kekahi, yeah. a me kekahi o nā, um, nā kanaka hīmeni ma, ma ia wā. No laila, um, yeah, hoihoi. ʻO wau, ʻoiai nui koʻu aloha i ka, i ka mele Hawaiʻi, ka puolo Hawaiʻi, kēlā ʻano mea, nui koʻu hoihoi. Yeah, mahalo. A pehea ʻoe, Manaia? A ua komo mua wau, ʻano like me kā Ānuenue, a ua komo. mua wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula kiʻekiʻe, a laila hoʻomau ma ke kula nui o Hawaiʻi ma Hilo. Um, ma, i ke komo ʻana i ka papa haku mele mua uh, me ke kuhi, mm -hmm. uh, i laila nō e ʻano ulu aʻe ka hoi i loko oʻu no ka ka hana haku mele, no ka haku mele ʻana. Um, eia naʻe, i koʻu, mai koʻu wā liʻiliʻi a i kēia lā, ua, you know, ua, ua lohe kākou i nā ʻano mele Hawaiʻi like ʻole ma o ka pāleo, um, ka lekiō paha, ma nā pāʻina a pau ma muli o ka hīmeni ʻana o koʻu ʻanakala, Bernard. Yeah. Um, so, ua ʻano pihaʻū i nā ʻano mele Hawaiʻi like ʻole, a laila i loko o ka hula, he mau mele oli, right? Yeah. Mele hula. A no ia kumu i ʻano hoihoi wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻike wau i kekahi mea ʻaʻole i unuhi ʻia maiā haʻi mai. Yeah. Because, you know, sometimes I don't like listen, yeah. So, so ma muli o ia mau mea, ua ʻano piʻi ka hoi no ia, no ia hana o ka haku mele. And then, ʻaʻole paha i nui nā kānaka ma Hilo i loko o ka papa a ke kuhi me ka papa a Lale. Uh, I think hoihoi ka poʻe i ka haku mele, ʻaʻole paha hoʻomau ʻia ma hope o ka papa. Ka hapanui o nā kānaka hoihoi, a laila, komo ʻoe i loko o ka papa, ke pau, haʻalele i ka hana. Yeah. Like, kēlā ʻano. So it's like, oh yeah, I'm Ua super kō. hoihoi. And then, oh, ua kō ka papa, okay, pau. Yeah. Yeah. A ka, i ka ʻoihana, I mean, he ʻoihana. You know, like, ʻAe, pono, ʻae. pono He e ʻoihana. kahukahu ʻia, pono e hoʻomaʻamaʻa ʻia, you know, mm -hmm. inā ʻaʻole, pau, I mean, pau. Pono e ʻAe. ʻimi. ʻImi e haku, e hoʻoikaika. ʻAe, ʻae. Yeah. Oh. Well, mahalo ka haʻi ʻana mai um, noʻu ma koʻu nānā ʻana ma ua haʻi moʻolelo ʻolua no ka wā i hoʻomaka ai i kēia hana kula kiʻekiʻe, kula nui, komo i nā papa, loaʻa nā kumu, ʻeā. Um, a ua ʻano hoʻomaka ma kahi o ka wā like ma kekahi ʻano, ʻeā. ʻAʻole i like loa ka huakaʻi, I mean, aia ma nā mokupuni ʻokoʻa, akā, akā, ua loaʻa nā kumu, nā haʻawina ma ka holo ʻana o ka manawa, akā, mai kēlā wā mai, ua ʻano kaʻa hope kekahi mau makahiki a i kēia lā, ʻeā, no laila, he mau mele kā ʻolua, A i haku ai, ua, ua hoʻopaʻaleo ʻia e kekahi mau puʻukani, ʻeā, no laila, a ua komo ʻolua i kēia ʻoihana no kekahi wā, a i kēia, ʻeā, no laila, a i loko o kēlā, makemake wau iā ʻolua e noʻonoʻo, e nalu paha i kekahi Haku mele, kekahi mele i haku ʻia e kekahi haku mele, he mele kohu paha, he, he haku mele kohu a ʻolua e noʻonoʻo ana he, he haku mele mākaukau, he, he mele mākaukau no kekahi mau ʻano, maliʻa no ke ʻano i haku ʻia ai ke mele, ke ʻano o ke ea, a, akā, iā, iā, iā ʻolua ma ka pākahi, ʻO ia kekahi mele a ʻolua e nānā ai, he laʻana, he kumu hoʻohālike paha ia i loko o ka haku mele ʻana. No laila, pehea ke hoʻomaka kākou um, me ʻoe e Manae. Oh, okay. Uh, ʻo wai, ʻo wai ke mele, ʻo wai ka haku mele, he aha paha nā kumu āu e makemake nui ai i ia mele a e mele mai ʻoe. Sure. Okay, ʻo, um, ʻo kekahi mele punahele aʻu, um, ʻo ia kekahi mele haku ʻia e Irek Kanakaʻole. Uh, ʻo kēia mele ʻo Kokolo Au i Hilo Hanakahi. Uh, he mele ia. He mele kohu ia naʻu um, ma ke ʻano o ka ʻōlelo, ke ʻano o ka ke oli ʻana, cause ua he kaila ʻokoʻa kā Edith, um, a he mea, he mea i ʻano, i ʻano ʻili or yeah, that I kind of went ʻili on. Um, He laʻana paha kāu o ka ʻōlelo, kekahi lālani mele paha, kekahi lālani mele punahele paha, makemake nui ʻia. Well, i loko o kēlā mele, um, let's see, uh, nā laina ʻelua, nā laina mua ʻelua i loko o kēlā mele ʻo Kokolo au i Hilo Hanakahi ʻike i nā pōpō lehua um, and then ua hoʻokomo ʻia kekahi mau mea like ʻē fillers hoʻi no ka pana o ke oli ʻana. So ʻaʻole naʻe i haku ʻia me kēia mau mea but ma ka ma ke oli ʻana i kēia mele ua hoʻokomo ʻia kekahi mau um, hua e ʻano yeah. hoʻopihapiha ai ka laina, yeah. kēlā ʻano. So, yeah, it's the kind of things I like. Yeah, well, pehea ke, ke oli mai ʻoe. Sure. Okay. He a he, he aha, Kokolo au i Hilo Hanakahi e ʻike i nā pōpō lehua e ʻie Nā lehua maka noi o laʻa e ʻie Laʻa ia naʻu hoʻokahi e ʻie ʻO Panaʻewa ʻo Iʻaloholoa i Uliuli ka ua nui Pū ʻia i ke ʻala o Kamaile ʻEle ia paʻa ke aloha Aloha ka ʻāina hānau ē A ʻo Hilo Hanakahi e ʻie Noho i ke alo o Kulukulua ʻElua ka ua e ka ipo He mele kēia e i noho ai No ka ʻāina Hilo Hanakahi e ʻie Kaulana nō e ka lani e ʻie Kulukulua kau i ka hano He a he, he aha He inoa no Kulukulua. Hey, mahalo. ʻAno sassy hoʻi ka ʻōlelo ʻana. Yeah, ʻae. Laila, ka, mahalo ka mua, mahalo ke oli ʻana mai i ia mele. Um, kekahi i koʻu manaʻo, lohe a kamaʻāina ka lehulehu ākea uh, i, i kekahi o kā ʻAnakē Edith mau mele, yeah, akā ʻaʻole ʻo nā mea a pau, yeah. No laila, e haʻi moʻolelo ana ʻoe no kekahi, no kekahi mau kumu āu e hoʻohihi ai i kāna mau mele. Um, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe hou mai? Oh, sure. Like, he aha nā hiʻohiʻona o ke ʻano o kona haku mele ʻana āu e makemake ai? Kekahi, kekahi mea hoʻohihi yeah. aʻu i kāna haku mele ʻana. Uh, ʻo ia ka haku ʻana i kekahi mau mele, well, ʻelua āna mele, uh, he ʻumi paukū. Mm. ʻO kekahi o nā pana kaulana o Keaukaha, so he huakaʻi kēlā mai kahi pae a kahi pae o Keaukaha, mai ka palekai a i Leleiwi. A laila, i loko o kēia mau paukū he ʻumi, hele kākou ma o kēia mele ma kēia kaha o Keaukaha. A i loko o kēia, ʻo ka maʻamau, no nā ʻano mele hula ʻōlapa paha, mele hula, I don't know what you call them, mele ʻōlapa. He ʻelua laina a i ʻole he ʻehā laina ko kēlā me kēia paukū. Na Edith, ʻekolu laina o ka paukū. And ʻaʻole i like a like ka nui o kēlā me kēlā laina kēia laina. And then ma ka hīmeni ʻana i kēlā mele, Ua ʻano ʻokoʻa ka hoʻonohonoho ʻana i ka puana i nā ka hoʻopuka ʻana i nā ʻōlelo kēlā mau mea. A ʻo kahi mele ʻē aʻe, he ʻumi paukū hoʻi ko kēlā mele kekahi, ʻo ia nō ʻo Ke One Kaulana o Hawaiʻi. He huakaʻi kēlā a puni ka moku o Hawaiʻi. So. And ʻano like kona haku ʻana, uh, or I guess makemake ʻo ia i kēlā ʻano haku ʻana he mele ʻano lōʻihi, right? Yeah, yeah, yeah. No ka wā. Kēia manawa is like ʻekolu, ʻehā paha paukū, Yeah. pau. Maybe one hui. Uh, and hers on ʻaʻohe hui, ʻumi paukū, holo, kaʻapuni, pau. Yeah. And ʻekolu, ʻekolu laina ko kēlā me kēia paukū. A piha. A piha. Piha me nā mea manaʻo. And then hoʻokomo ʻo ia i nā ʻano ʻōlelo kaulana o ka ʻāina. Yeah. Uh, kekahi kanaka kapa ʻia he ʻōlelo noʻeau. Yeah. Uh, ʻōlelo sometimes not so hoʻokaʻa. noʻeau, he ʻōlelo kaulana. Yeah, yeah, Kaulana yeah. hoʻi, ʻaʻole paha noʻeau. Kaulana. Kaulana. Uh, but he mau mea e ʻano pā i ka pepeiao o kekahi kupa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Kamaʻāina A hilo paha. ē i ka ua Kanilehua, Lehua. he mea maʻa i ka pepeiao i ka lohe ʻana i kēlā mau mea. Pā aku ʻoe, um, no, wait. Pā aku ʻoe i Puna paia ʻaʻala. Kēlā ʻano, right? Like, he ʻano ʻokoʻa iki ke, ka, kona haku ʻana, uh, haku hou ʻana, Yeah. haʻi hou ʻana i kēlā ʻano uh, ʻōlelo kaulana. Yeah. A hoʻokomo ʻia kekahi mau mea ʻano ʻokoʻa iki, ʻaʻole paha he ʻōlelo kaulana maʻa i ka pepeiao o nā kānaka o kēia ao, but maʻa i ka pepeiao o nā kānaka o Kekahi. Kekahi wā. Wā a ʻāina paha. ʻAe. Yeah, yeah. Ma, ma, uh, ma mua e kamaʻilio ana kākou no ka, no kekahi, no ka haku mele, kekahi manawa i nā kamaʻāina ʻoe, i ia haku mele, hiki ke ʻano ʻike i ke ʻano nā hiʻohiʻona o kēlā haku mele i loko o ka ʻōlelo, e, kāna, ka ʻōlelo a pēlā pū paha ke ea a leo paha ia o, o ke mele a ka walaʻau ʻana no ʻAnakē Edith, manaʻo ʻoe uh, no kāna mau mele, ke ea, ka ʻōlelo a pēlā, ahuwale kona ʻano i loko o kāna mau mele? ʻAe, ahuwale. Yeah, yeah, yeah. And she's one of my faves because she's like the, uh, what is that? Two chord, three chord wonder. Right? Magic. Yeah. ʻElua paha kī, ʻekolu paha kī. Lawa. Lawa. Lawa, yeah. A nani. ʻAe, nani. A nani ka hopena. Paʻa pono. Yeah. Nōhie. So, yeah. Yeah. Well, mahalo. Mahalo Okay. kou haʻi Mahalo. moʻolelo ʻana mai. Pehea ʻoe Ānuenue? ʻO wai, ʻo wai ka haku mele, kāu haku mele, kohu ka ke, ke mele āu e hoʻohihi ana paha. Yeah, haʻi moʻolelo mai Oh, ʻoe. man. ʻAno makaʻu wau e hoʻolaha i nā haku mele me ka ʻōʻino nele. Hala kekahi hoa oʻu na. um, nui nā haku mele aʻu i Yeah. hoʻohihi ai. Uh, Liliʻu, you Yeah. know, kāna mau mele, um, oh, Nā Lani ʻEhā. Oh, ʻae. Yeah. Um, akā, i koʻu haku mele ʻana, noʻonoʻo wau i nā mele ʻano nohie, Um, Makemake wau i ka nohie. ʻAe, ʻo kekahi. Yeah. Uh, and, and he wā nō nā ʻano mele me nā piha me nā yeah. huaʻōlelo, piha me nā ʻano pana like ʻole. Um, he function, yeah? Yeah. Mm -hmm. Like me kā Manae i ʻōlelo ai. Um, well, Nā Lale, ʻo ia kekahi o kaʻu mau haku mele punahele, a Dennis Kamakahi, Kai Nani Kahaunaele, Manaiakalani Kalua. Um, akā, i koʻu haku mele iā Pua ʻAʻaliʻi, noʻonoʻo wau ʻoiai i Waimea, yeah, um, ʻo kēia kekahi mele punahele ʻo E Kuʻu Morning Dew. Um, ʻAʻole wau ʻike, ua lohe pinepine i kēia mele ma mua o koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He nani, he ua pā ka naʻau, um, Waimea, you know, lohe kēia mele, aia wau ma Waimea. Um, Wehea mai ke alaula o Liliko nei lio. Kēlā ʻano mau huaʻōlelo like me kaʻu i ʻōlelo ai, hoʻokomo he mau huaʻōlelo i um, ʻaʻole lohe pinepine a oh, wow. Ua ʻano ʻā ka pepeiao i kēlā hoʻohana wau a ʻimi noiʻi. Yeah. He punahele, he ʻike i, i loko o kaʻu mau mele, ua ʻano kau i loko o kaʻu mele. No laila, e kuʻu Morning Dew, kekahi mele a kākou, hiki ke hīmeni. Yeah. Um, ma, i koʻu haku mele ʻana iā Pua ʻAʻaliʻi, ua noʻonoʻo wau, wow, e kuʻu Morning Dew, alia mai, alia mai. Hiki ke ʻike. Um, a, no laila, inā lohe ʻia kaʻu mele, hiki ma ka hopena um, ʻo Mānā, Yeah. kahi like. Ma laila nō kāua, māua e pili mau ai. Um, ʻo ia kekahi mea i aʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nā. He mele punahele kau I mea e hoʻohanohano aku ka haku mele, ʻO ia nō. hoʻohana i kēlā, um, ka wahi, ka laina, ke ʻano, um, yeah, ka nōhie, ʻo, ʻo ia ke, ʻo ia kekahi kumu no koʻu koho ʻana i kēia mele, ʻo E Kuʻu Morning Dew. Yeah. A ʻo ia nō ka mystery nō hoʻi. Yeah! Like me kaʻu mele kekahi, oh, Pua ʻAʻaliʻi, ʻo wai kēlā? Ke ʻaʻaliʻi o uka. I uka o Mānā. Yeah, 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 yeah. ʻAʻole pono e hoʻāhu wale i nā, i nā momi a pau. Nā kaona. Oh, ʻae, ʻae. Lawa, lawa nō. E kuʻu morning dew, alia mai, alia mai. Maliu mai ʻoe i kaʻu E kali mai ʻoe iaʻu nei, iaʻu nei. ʻO iho nō me ke aloha. E kuʻu morning dew, alia mai, alia mai. Maliu mai ʻoe i kaʻu e nei. E kali mai ʻoe iaʻu nei, iaʻu nei. ʻO iho nō me ke aloha. Pehea mai ke alaula? ʻO Liliko nei niau E noelo ana i nēia papalina I uka o Mānā i ka ʻiu. E kuʻu morning dew. Oh, mahalo. Mahalo iā ʻolua. Oh, he mea, you know, hilu loa ka hiki ke lohe, you know, i kēia mau mele a A noʻonoʻo mau wau i ka, i kēia poʻe. Iā, iā ʻAnakē Edith. kāna mau hana, kona ola, yeah, a me ke ʻano ka hoʻoilina i i waiho ʻia e ia no kākou. A noʻonoʻo pū ana wau i kā kākou kumu, Larry, you know, a me kāna mau mele, a me ka hoʻoilina. A noʻonoʻo wau, ua ʻano pā wau i kekahi ʻōlelo āu e Ānuenue. ʻŌlelo ana ʻoe ke hīmeni i ke mele, he ʻano hoʻohanohano kēlā i kēlā kanaka. Yeah, akā, a noʻonoʻo pū ana wau, ke hīmeni, you know, i ke mele, you know, he hoʻohanohano pū kēlā i nā kumu a kēlā haku mele, nā, uh, kahi nona mai kona ʻike. Yeah, no laila, ke, ke oli, ke hīmeni i nā mele a ʻAnakē Edith, he hoʻohanohano iā ia, akā he hoʻohanohano pū i ka poʻe i hoʻoulu iā ia, a pēlā pū iā Larry, yeah, i ka poʻe i hoʻoulu iā ia. A hiki iā ia ke haku i kēia mau mele. Yeah, no laila, noʻonoʻo ana wau no lāua, um, you know, i loko o nā makahiki he 40, yeah, he mau kānaka lāua i, i i alu nui i, i makeʻe i ka Hawaiʻi, yeah, a, a, a ea ka lāhui ma nā ʻano like ʻole. Uh, no ʻAnakē Edith, ua loaʻa kāna mau hana, Larry, loaʻa kāna mau hana, a, a no laila, kaʻu, ko, makemake wau iā kākou e ʻano noʻonoʻo nalu i kēia mea, you know, he aha ke kuleana A, a, he aha ke kuleana o ke mele, a, a he aha ka hana a ke mele i kēia au? Yeah, no ka mea, ke nalu kākou i, i, i ke mele, he 30, 40 makahiki aku nei, ʻano ʻokoʻa ke kūlana o ke mele. Mm. Yeah, a i loko o nā makahiki he 30, 40, ua ʻano holomua ma kekahi mau ʻano, ua loli ma kekahi mau ʻano kekahi. No laila, i kēia au, ke, i kēia au hou, ʻeā, You know, he aha ke kuleana o ke mele, a he aha ka hana a ke mele i ko kākou manaʻo? Um, yeah. Pehea ke hoʻomaka me ʻoe, Ānuenue? He nīnau nui kēlā. Ke kuleana o ke mele um, i kēia mau lā. Um, ʻike ʻia he, he kuleana ko nā mele Hawaiʻi. Hoʻokahi mea ʻekahi, ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo kekahi mea lohe mau i nā ʻano mele like ʻole. Akā, um, mea e hoʻomau a e, he aha ka huaʻōlelo ʻano kākoʻo nui ka holomua ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ke mele i hiki i nā kānaka ma kekahi ʻano no ka haku ʻana i nā mele noʻu, palapala wau i kekahi wā. Or palapala wau ka hanana o kēia manawa i paʻa ai no nā hanauna hiki mai ana. ʻO kahi mea no ka leʻaleʻa, you know, no ka hula. Yeah, yeah, yeah. Um, A, a ma laila nō kekahi mea ʻē aʻe. Um, ʻike wau i kēia manawa, he, ʻoiai nui nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, he mau kānaka ʻōlelo Hawaiʻi. I A kēia nui nā manawa. kānaka, kēia manawa, Yeah, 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 nui, yeah. a kēia manawa nui nā kānaka hoʻokani pila. Yeah. ʻO kēlā ʻano launa ʻana o nā mele me ke hoʻokani ʻana i ke mele, ka hoʻopuka ʻana, he aha ka hopena o kēlā? Um, no kekahi mea hoʻokūkū, no kekahi mea no ka, a, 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 um, he kuleana, a, o, nui nā ʻano scenarios i loko o koʻu like, hmm, i mea aha kēia mele, i mea aha, uh, Noʻu, ʻo ia, ʻo ka mea nui, ʻo ia hoʻi ka palapala ʻana o ka hanana o kēia wā. Um, no ka mea, inā, ʻo ia ka hana a ko mākou kūpuna. Inā, you know, he lua pele i like me kā mākou, oh, Haku mele. haku mele. ʻAe, haku mele. He ʻano mōʻali ia Mo, yeah. o kēlā wā no kākou ma ka, you know, ke, ke ili kēlā mele, a ili hou, a ili hou. He mōʻali no ka hanauna hou e ʻike ai i yeah. ka wā i hala. A me nā mea i koʻikoʻi mea nui ia i ka poʻe o kekahi wā. Yeah. E i loko o kaʻu lumi papa, haku wau i nā mele i hiki ke aʻo i ka Yeah. ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. I paʻa ai. Kamaʻāina, maopopo mākou hīmeni o ke ea me ka huaʻōlelo paʻa. Yeah. A he ʻano paʻa ka ka noʻonoʻo, paʻa ka manaʻo, paʻa ka huaʻōlelo hoʻohana. ʻAe. Yeah, mahalo. Manaia, pehea kou manaʻo? Well, pēlā hoʻi kaʻu hana kekahi, ka, ke aʻo ʻana i nā keiki. So kekahi wā ma hope pono o ka puka ʻana mai ke kulanui, um, ua aʻo wau ma ke kula kaiapuni ʻo Keaukaha. A laila, hoʻololi ka inoa ka ʻumeke kāʻeo kēia mau lā. Uh, but no ke, uh, no ka papahana o ke kula kauwela, ua komo māua ʻo Iliahi uh, i loko o ka haku ʻana i mau haʻawina no nā keiki uh, no ke kula kauwela. A ʻo kekahi mea, inā makemake e hana ʻia or aʻo aku i ka hoʻoluʻuluʻu, a a laila, kiʻi i ka moʻolelo, pili i ka hoʻoluʻuluʻu o ke kapa, um, a laila, haku i mele, so heluhelu nā keiki i kēia moʻolelo, a laila, ʻo ia ka hana ʻepekema. Yeah. ʻAe. A laila, aʻo ʻia kekahi oli naʻu i haku, but he oli i paʻa kēlā mau huaʻōlelo, ke kaʻina hana o ka hoʻoluʻuluʻu, um, i paʻa kēia mau huaʻōlelo i kēia mau keiki. I ʻole lākou haku wale i kekahi hana, oh yeah, you know. He ala hoʻoili ʻike. Ka mea, ka mea, ka mea paʻa i ka waihoʻoluʻu, kapa ʻia kēlā he like. Yeah. Hoʻomaopopo ʻoukou, he like ko komo i loko o ke mele, a laila, paʻa ke mele iā lākou, paʻa ka huaʻōlelo, paʻa ka hana, paʻa ke kaʻina. So, ma luna o kēia, he kiʻina kēia, yeah, no, uh, kāu hana, you know, he kiʻina kēlā. Mm -hmm. Mai hea mai kēlā? Now, I mean, kēia, you know, makemake loa kēia mākau no ka hoʻoluʻu paha, a laila kēia hoʻoholo ʻana, ke, e haku wau, i, e noiʻi wau, a laila e haku wau i mele, uh, e, e aʻo ai nā keiki i hiki ke paʻa kēia ʻike. Mai hea mai kēlā? E, ua, ua, ua haku mele, ua loaʻa paha kekahi kanaka i ʻano hana i kēlā, a ua ʻano noʻonoʻo ʻoe, oh yeah, makemake wau e hana i kēlā. A i ʻole, you know. I think it was ma muli paha. He kōkua. Yeah, he kōkua. Kōkua aʻo. ʻAe, he kōkua aʻo. ʻO ia, ʻo ia kekahi mea nele a i, i loko o kēlā papa. A no laila, haku i kekahi mea i maʻalahi ai ka hana a ke kumu. A laila, a, a he mea leʻaleʻa kēlā, right? Cause then, he mea e ʻano, um, Kēlā haku mele ʻana, he hua ia e waiho ai no kēia hanauna, no kēia mau keiki. A laila, he mea ia e ʻano hoʻokalakala aku i kēlā mākau, right? Kēlā ka ihe, ka ihe o ka hana. Uh, I think, uh, yeah, I think like that. Hey, mahalo. Well, kāu e ʻōlelo ana kēia kiʻina, e nīnau ana wau no ka mea, he kiʻina. He kiʻina e Hōʻoi ai kekahi, he kiʻina ia e hoʻokala ai ʻoe i kou mākau haku mele ʻo ia kekahi. A laila ka lua, he kiʻina hoʻoili ʻike, yeah, no ka hanauna hou e e ʻike ai i ka ʻike kupuna. Yeah, no laila, a a iaʻu nou a no no nou kekahi Ānuenue kēia mau kiʻina, yeah, he mau ala ia e e hāpai nei ʻolua i kēia A hoʻoilina ʻike haku mele no ka wā e hiki mai ana. Yeah, no laila, a ʻokoʻa paha nā kiʻina a kēlā me kēia nā haku mele, ʻokoʻa paha ʻo ke ala e hana ai, e hāpai ai i ka hoʻoilina haku mele. No laila, makemake wau iā kākou e kama, e noʻonoʻo i ia mea. Yeah, no laila, kaʻa hope akula he 40 makahiki i loko o kēia aukahi ʻana, Noʻonoʻo ana, nānā ana kākou i nā makahiki he 40 paha e hiki mai ana, a i hea, i hea ana, a i ʻole paha, ma hea kākou e hoʻoholomua ai i kēia ʻoihana ʻike, yeah, i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana. A kekahi, kekahi mea e noʻonoʻo ai, a ʻōlelo ana ʻo Ānuenue, a. kanahā, kana, 30, 40 makahiki aku nei, i waena o ka poʻe e aʻo ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole paha nui loa, ʻaʻole paha nui loa ka poʻe. ʻEā, a i loko o kēlā wā, ʻo ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ma ka nui, ua kamaʻāina kekahi i kekahi, ʻike ʻoe. ʻIke ʻoe ʻo wai. ʻO wai ka poʻe. ʻEā, a keu hoʻi, a noʻonoʻo ana wau iā Hilo, ʻeā, ʻoiai liʻiliʻi ʻo Hilo. A hele ʻoe i ka hale kūʻai, ʻōlelo Hawaiʻi a lohe ʻoe, paʻē mai ka leo Hawaiʻi, kamaʻāina ʻoe i kēlā kanaka. ʻAe. Kamaʻāina i ke kanaka, kamaʻāina i ka leo. Ka leo, ka ʻohana. Ka ʻohana. Oh, yeah. Yeah. Akā i kēia manawa, no ka, ma luna o kā Ānuenue ʻōlelo ai, no ka ulu nui, a ʻōlelo Hawaiʻi ana ka poʻe, hiki ke hele i ka hale kūʻai ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ʻoe, kekahi manawa ʻaʻole ʻoe kamaʻāina i kēlā poʻe. No laila, he, he laʻana o kāu, ʻeā, ua ulu nui, a noʻonoʻo ana wau ma kou ʻōlelo ʻana i kēlā, noʻonoʻo ana wau, ulu nui ana ka heluna, ʻōlelo Hawaiʻi ana ka poʻe, a ke, i kekahi manawa, ke nui loa, hana nui ka hōʻoia ʻana i ke ʻano e, e ili ai ka ʻike ma luna o ka poʻe, ʻeā. A no laila, i loko o ka haku mele, ʻeā, kekahi manawa, ulu nui makemake ka poʻe e aʻo, a he, he aha nā, nā loina paha, he aha ke, pehea kākou e hōʻoia ai i ka ili o nā loina haku mele ma ka holo ʻana o ka manawa, ʻeā. No laila, he mau mea kēlā e noʻonoʻo ai i loko o kēia mau makahiki he 40 e hiki mai ana, ʻeā, no laila, a, no laila, no kēia nīnau, pehea ke hoʻomaka me ʻoe e Manae, ʻeā, a, i hea a pehea i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana, i kou manaʻo? Oh gosh, i hea lā? Um, I hea lā? A hea lā? A hea? I think inā no ka haku mele, inā Paʻa kēlā kahua o ka haku mele, kekahi mea koʻikoʻi loa i ʻike i ka maikaʻi o ka, i ke akamai paha o ka haku mele, ʻo ia ka paka. Ka hoʻi ka hoʻihoʻi ʻana i kēia mele ma mua o ka hoʻolaha ʻana aku i ka lehulehu. Ka paʻa o kēlā hana he paka i ke mele. And ʻaʻole paha he paka na hoʻokahi kanaka, like. Kekahi mau kanaka. Yeah, kekahi mau kanaka i ke, like, especially inā ʻakahi nō a hoʻomaka ʻoe i ka haku mele, you should have multiple nui ʻino nā paka no, no ke mele. Ma muli o ka ʻike a kēlā me kēia haku mele, e ili ana ma luna ou. Yeah. You know, he kōkua kēlā e paʻa ai, e wali ai kēlā haku mele ʻana. Um, I think that's kekahi mea aʻu e ʻike ai, um, o aʻu i ʻike ai ma ka haku mele hou, nā, nā mele hou o kēia au. Like, kekahi manawa, maiau loa, nani loa, nōhie, you know, pā wali i ka pepeiao, kēlā ʻano hana. And then kekahi mau mea, ʻano, eh, ka pepeiao, you know, ʻano, ʻano maʻule ka hana. Um, but ma muli, ma muli paha koʻu kuhi kēia, yeah. ma muli paha o ka paka ʻole i ke mele, a i ʻole i ke aʻo ʻole i ka haku mele. ʻO ia paha ka hana. ʻAʻole, ʻaʻole naʻe i hemahema paha ka ʻōlelo, kekahi manawa hemahema ka ʻōlelo. But kekahi manawa, maikaʻi ka ʻōlelo, ʻaʻole paha ia maikaʻi no ka, no ke mele. ʻAʻole paha he ia ʻōlelo mele. Yeah. ʻAʻole hahai i nā hiʻohiʻona o ke mele. A ʻo ka ʻae no ka, I mean, no ka paka, no ka haku mele, no, no, ʻae, a noʻonoʻo ana wau, ʻaʻole, ua ʻike ʻia ka paka i loko o ka, nā ʻoihana ʻike ʻē aʻe, i loko o ka haku moʻolelo kekahi. A, a maika, he mea nui ko kākou maʻa i kēia hana, ʻeā, ka hōʻoia ʻia o kou ʻike a e ka poʻe i ʻoi aku ko lākou ʻike, a ʻokoʻa paha ka ʻike ma kekahi mau ʻano, ka ʻike a kākou e hoʻopuka aku ana, ʻeā, i, i ka lehulehu. A iaʻu, ʻo ka paka, ʻo ia kekahi o nā hiʻohiʻona o ka haku mele e ʻano paʻa ai. ka ʻike o ia haku mele i loko o ke kūʻauhau haku mele ma mua ona. ʻEā? A he kūʻauhau, a ʻo ia kāu e ʻōlelo ana kekahi, ke lohe i ke mele hou, ma ka paka ʻia ke ʻano o ka ʻōlelo, ka haku ʻana, pēlā, pēlā e ʻano ʻike ai i ke kūʻauhau, ʻeā, ke, ke ʻano o ko, ko ia haku mele aʻo ʻana i ka ʻoihana. I ke ʻano ʻike, oh, maiā wai mai, oh, ua kamaʻāina ʻo ia i kēlā mau mele kahiko, oh, hiki ke lo, ʻike, hiki ke ʻike ma ka haku ʻana, a hiki ke lohe ma ke ʻano o ka hīmeni a oli ʻia. ʻEā, no laila, he mea nui kēlā, ʻeā, no ka wā e hiki mai ana no no nā makahiki he 40, ʻeā, e hiki mai ana. Pehea ʻoe, Ānuenue? Pehea kou manaʻo? Kākoʻo. Nā. Pololei, ka, ka paka ʻana, ka mālama ʻana i hui, i mau hoa, um, i hiki ke like, hilinaʻi ʻoe i kou, ko lākou manaʻo. Yeah. Nā, and ʻae ʻoe i kēlā ʻano. Paka ʻia. Yeah, yeah, yeah. ʻAe. Cause kekahi kanaka, ʻaʻole, you know, no graciousness in the, the kind, kēlā ʻano kālailai, ʻano, ʻano hu, hele a huhū kekahi kanaka. But ma kēia ʻano, right, ma ka, ma ka haku mele, ma ka haku moʻolelo, um, ma ka haku hula, kekahi, inā ʻaʻole i paka ʻia e nā kānaka ʻike, You know, it's kind of pohō. And inā ʻaʻole, ʻaʻole ʻae ʻia kēlā loiloi ʻana, kēlā kālailai ʻana iā ʻoe iho. Well, a loaʻa ka ʻokoʻa ma waena o ka haku pono ʻana me ka pono haku ʻana. ʻAe, ʻae, pololei. Well, um, pēlā e, you know, e hōʻoia ʻia ai kou haku pono ʻana. ʻAe. A hōʻoia ʻia e ka poʻe i, i hana mu, i hehi mua ma kēia ala, a, a paka ʻia, a paka ʻia kā lākou mau mea e ko lākou poʻe ʻike, a paka ʻia, a pēlā aku ana, pēlā aku ana, pēlā aku ana. A laila, i koʻu manaʻo, kākoʻo wau, yeah, ke kākoʻo nei wau i kā ʻolua, you know, no ka wā e hiki mai ana, you know, hopohopo nui wau, um, i ka, ma, ma, ma kekahi ʻaoʻao, kekahi ʻano, ʻae, maikaʻi loa ka ulu nui ʻana o ka poʻe ʻōlelo, ka heluna. Ma kekahi ʻaoʻao, hana nui ka kiaʻi makaʻala ʻana i ke ʻano e mālama ʻia ai nā loina, ʻeā, i, e pili pū ana me ko kākou ʻike. Hana nui, no ka mea, ʻaʻole hiki ke kiaʻi makaʻala i kēlā me kēia kanaka. ʻAe, ʻae. Yeah, no laila, um, he, yeah, he nui koʻu noʻonoʻo ʻana i kēia. Pehea, ulu nui ka heluna, a laila emi iki mai ka, ka mālama maʻemaʻe ʻia o, o ko kākou ʻike. Pehea e loaʻa ai nā mea ʻelua? Ua noʻonoʻo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, he mau lula. Yeah. I ka haku mele. Yeah. ʻAe. A he mau laʻana. He Yeah. mau laʻana e hahai ai. No laila, inā ʻaʻole, ua pono wau e komo i loko o kekahi papa e aʻo i kēnā mau lula. Yeah. He, he kōkua nui kēlā iaʻu. ʻAʻohe kanaka o waho ma ia wā, ma kēlā wā, e ʻōlelo ai, Hmm, ʻano hemahema kēlā manaʻo, ʻaʻole launa pū nā, nā hua, nā laina, you know, kēlā ʻano mau manaʻo. ʻOiai nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa, ʻaʻole nui nā poʻe i kamaʻāina paha i nā lula o ka haku mele, or i ka lohe ʻana i kēlā mau mele o ka wā kahiko, ʻaʻole kahiko loa, ma kahiko, E hele a nānā, nānā i ko lākou, like, e like me ʻAnakē Edith. He, he laʻana kona i loko o kāna mau mele, ʻoiai lōʻihi nui nā momi i loko. ʻAe. A inā hoʻāʻo ʻoe, hana me kēlā, hoʻāʻo me kēlā. Kekahi mele me kēnā, because he paʻakikī inā ʻaʻole ʻoe kamaʻāina i ko ʻāina. ʻAe. Pololei. ʻAʻohe kahua. Well, ʻo ia ka nani o ka haku mele, ʻeā? Ke kamaʻāina loa, kēlā, kēlā pilina i kou ʻāina, you know, the nooks and crannies, kēia, kēia ua ʻokoʻa mai kēlā ua ma ʻō. Ka mea hiki mai ana, ʻaʻole, like me Hilo, right? Hilo i ka ua, Kanilehua. Cheerleader rain for the, for the season. ʻO ia hoʻi, ke au iki a au nui. Yeah. And ʻo ka mea, ka mea maʻa mau, ka mea lohe pinepine ʻia o kēlā me kēia kanaka, ke. Ke pae aku ʻoe i Hilo a iho mai ka ua, you going Garens Barbarians, lohe i kekahi kanaka, Welcome to Hilo i ka ua Kanilehua. This is the kani, I was like, ʻaʻole kēlā he Kanilehua. Yeah. But noʻonoʻo ka poʻe, oh, ke kani lehua, no Hilo. No Hilo. No Hilo wale nō, ʻaʻole no Hilo wale nō. Aia ma ʻOlaʻa kekahi, aia ma kēia ʻāina kekahi. Ah. A hoʻokahi wale nō ʻano o kēlā ua kani lehua, but ʻaʻole ka mea ʻike pinepine ʻia ma Hilo. Ka mea ʻike pinepine ʻia, ʻo ia ke kinai lehua. Yeah, ʻo ia nō. You know, kēlā loku a ka ua, yeah. bugs, lihi, nā lihilihi lehua mai ʻō a ʻō o ka honua, kēlā ʻano. Like, ʻo ia ka mea mau, ʻo ia ka mea ʻike pinepine ʻia ma Hilo, but Kapa la, kapa, ka hapa nui o nā kānaka o Hilo. ʻO ia ka ua wale nō. Kēia ka ua kani lehua, ʻaʻole paha kēlā he kani lehua. Huli hou i loko o nā mele. ʻAe. O, a like me kā Ānuenue i ʻōlelo mua ai, ʻo ia kekahi, ʻo ia kekahi hana a kuleana o ka haku mele, ʻeā, ka, ka haku ʻana i ka ʻike i lohe nui ʻole ʻia paha a pēlā e laha hou aku ai i waena o ka poʻe. ʻEā, ʻaʻole he kani lehua nā mea a pau o Hilo. Hoʻokahi But ma ke kaila, ma ke kaila o nā haku mele o kekahi au, o kekahi wahi, right? Pololei. Yeah. Yeah. Kekahi manawa, noiʻi paha i mele hou e e nānā ai yeah. Yeah, yeah. no kēlā mau, you know, māmala ʻōlelo. Yeah. ʻO Hilo ʻoe. I ka. I ka. Uh, ʻo, ʻoe, no, no. Or like, ʻo Hilo ia i ka ua kinakinai. Kinakinai, yeah. And then ʻo kēlā, kēlā laina yeah, i loko yeah, o kēlā mele, ʻaʻole ʻōlelo, ʻaʻole ʻōlelo ʻia ma ke, kēlā ʻoki yeah. no Hilo. ʻAʻole ʻōlelo ʻia Kanilehua. ʻO Hilo ia i ka ua kinakinai, ka ua mao ʻole o Hilo, he ua lū lehua ia o Panaʻewa lā. So, haʻi, haʻi ʻia, waiho ʻia i loko o kēlā mau laina ʻekolu, ka inoa o ka ua, ke ʻano o ka ua, ka hana a ka ua, ka hopena o ka ua. And, and ʻo ia ka mea ʻike pinepine ʻia. I was like, yeah, see, ʻaʻole kēlā he kani lehua. ʻO kāu, Yeah. ʻo kāu e ʻike ai kēia manawa, he kani, he kinai lehua, he kinakinai. A ke, ka mole a ka hua o kāu e ʻōlelo nei, kā kākou e ʻōlelo nei, ʻo ia hoʻi, Ka mea nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka mea nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka wali ma ka ʻōlelo e hiki ai i ke kanaka ke hoʻi i ka i ka ʻike i waiho ʻia mai e nā kūpuna e hiki ai ke unuhi i kēlā ʻike a ʻōlelo e aia maneʻi ka ʻike i waiho ʻia e nā kūpuna. ʻAʻole ʻo ka ʻike I laha loa a i mua o ka lehulehu ākea ʻo ia wale nō, ʻeā, aia ka ʻike, akā ʻo ka mole a ka hua ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo kekahi mea kāu e Manai e wehewehe ana i koʻu manaʻo no ka, yeah, pehea e noʻonoʻo ana wau you know, no nā haku mele hou, ka poʻe hoihoi i ka haku mele, he aha He aha kekahi ʻano aʻoaʻo iā lākou, ʻeā? A noʻonoʻo ana wau i kāu, ʻōlelo, ʻōlelo ʻoe i kāu ma hope o kaʻu, but ʻōlelo, noʻonoʻo ana wau, you know, ka, kau ana koʻu manaʻo i kēlā mau ʻōlelo kaulana no ke kamaʻāina o ke kupa uh, i kona ʻāina. A me ka wā e kipa i ka malihini e ʻōlelo ana, A ʻaʻole nō hoʻi ʻoe i ʻike iā Kaʻū, ai nō, ai nō a ʻike iā Palahemo a i hea lā. Yeah, yeah, yeah. Aia i ke kanaka, akā ke kamaʻāina i ke au i ke au nui o ka ʻāina. Mm. Yeah, no laila iaʻu, e like me kāu e ʻōlelo ana, e like me kāu e ʻōlelo ana e Ānuenue, no ka, ʻo, ʻo ke kamaʻāina o ke kanaka i kona ʻāina, mm. ke, ke kahua, he kahua kēlā e kū ai ke kanaka, ma, ma luna o ka wali ma ka ʻōlelo, mm -hmm. he kahua kou, ʻeā, ke kamaʻāina i ke au i ke au nui, mm -hmm. a lilo kēlā he kahua e hiki ai ke haku mele unuhi a kiʻi i kēia mau mea kū ʻoe ma ka hoʻoilina o kou ʻohana. ʻEā, no mm. laila, he mau ʻaoʻao kēlā. E noʻonoʻo ai paha nā haku mele hou o, nā haku mele hou. Yeah? ʻAe. Pehea kou manaʻo? Kākoʻo, kākoʻo piha um, i kēlā manaʻo. Uh, e like hoʻi me ka, okay, so like, ma ka hoʻolauna ʻana, ʻeā, ʻo kaʻu i ʻōlelo ai, no Hilo hoʻi au no ka ipu a. Kulukulua. Kiʻi ʻia mai kēlā mai loko mai o ka moʻolelo o Halemano. A he māmala ʻōlelo i loko o kekahi mele i loko o kēlā moʻolelo that when pā nui ai, right, pā nui ʻia koʻu naʻau i kēia ʻano, you know, hoʻolauna ʻana, ʻaʻole, oh, no Hilo, or no Hilo i ka ua Kanilehua, he nani kēlā. But then you have like, and this is māmala ʻōlelo kahiko, ʻeā, yeah. so you go like, no Hilo hoʻi au no ka ipu a Kulukulua, and everybody's like, hmm, ʻo wai lā ʻo Kulukulua? A he aha ka ipu? A he aha kēlā ipu? Right? What kind ipu? Ia ipu heke, pā ipu, hue wai. The, a, ʻo ia Like ka hana me ka ipu a Laʻamaomao. Right, right, right. He makani ko loko. Pehea ka nui o ka makani? So, like, kēlā ʻano, but then, you know, kēlā ʻano mea, nani loa ke lohe i kēlā mau ka, ka puka ʻana, ka hoʻopuka ʻana i kēlā ʻano māmala ʻōlelo. Yeah. Yeah. So, I think, I think that's the kind. Hele a maʻa i kou ʻāina. ʻO kekahi hua ʻōlelo no kēlā, right, ke kamaʻāina, ke kupa, Yeah. kamaʻāina loa i kona ʻāina, kapa ʻia kēlā he mauli au Mauli honua. au honua, yeah. ʻO ia kaʻu e noʻonoʻo ana. So, ʻo ia pa, noʻu, ʻo ia ke kia. ʻO ia kekahi pahuhopu Yeah. noʻu. Oh. Kia aku wau i kēlā, kēlā pae o Yeah. ka mauli au honua. Yeah. I ʻike i kēlā, i, i nā au, right, ke au iki me ke au nui o kou ʻāina. Hiki mai kahi ua and like, ʻae, aloha ʻoe e ke kani lehua, aloha ʻoe e ke kinai lehua, aloha ʻoe e ka hawewe lehua, hawewe ka lehua, kēlā ʻano. Ke Ke hala aku i ka ʻāina ʻo Makahanaloa, ʻike i kekahi mea kipa ʻana, ʻae, aloha ʻoe e ka ua lau hīnano, he aha lā. ʻIke i ka mea kaʻi mai ana mai kai mai a pae ana i uka, he ʻano kili, well, ʻo ka nānā ʻana, kohu, kohu loku lā ka nānā ʻana, eia naʻe, ʻano kili mai kēlā ua, ʻike ʻia ke ānuenue ma lalo o ke, i loko o kēia kili ua, pā mai ana ka lā, a mai kēia ʻaoʻao a kēia ʻaoʻao o Hilo, ʻike ʻia kēia, a kamaʻāina wau i kēia, aloha ʻoe e ka Māluakiʻiwai, kēlā ʻano. But inā ʻaʻole paʻa nā inoa me nā hiʻohiʻona, ka, ke ʻano o kēlā me kēia ua, kēlā me kēia makani ma kou ʻāina, ʻaʻole paha, you know, mālama wale nō i, Hilo i ka ua, kani lehua, he mahalo kēlā. But you know, I'm just not the only child ma ka hale. ʻO ia nō. Well, a ma luna o kēlā, you know, ʻaʻole wale nō, ʻae, he mea nui ka, ka ʻike i nā hiʻohiʻona au nui au iki o ka ʻāina. Akā, ʻo kekahi ʻaoʻao o kēlā mauli au honua ʻana, ʻo ia ke kamaʻāina i ka poʻe, nā, nā mele, ka ʻike, ka moʻolelo o kou wahi, yeah, i mea e, a ma laila, ma ke, ke aʻo ʻana i kēlā mau mea, ma laila e, e ʻike ʻia ai ke kanaka i loko o ia kūʻauhau, a, a pēlā kona hoʻoili ʻana no nā hanauna ma hope mai. Yeah, no laila, uh, he mea nui kēlā, yeah, no nā, uh, no nā haku mele hou. Ka, he, ka ʻike ʻana i kēlā, he kuleana. He kuleana ia mm. e, e hāpai ai kākou. Yeah? He, he manaʻo aʻoaʻo paha uh, kāu e hāpai ai. Ānuenue no, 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 nā haku mele hou o kēia oh, wā. Oh. Um, uh, manaʻolana wau aia i loko o ko mākou keiki, I mean nā keiki o kēia hanauna, kaʻu mau keiki ponoʻī, nā keiki o ke kaiāulu, ma laila nō kākou e hoʻomau. Yeah, yeah. Like hoʻi me nā mea a pau. Um, a he, he ʻoiaʻiʻo, e aʻo i nā keiki pili ana i ko lākou ʻāina. He kahua A laila kūkulu. No laila, ma laila nō lākou e haku ai i nā mea hou, nā mele hou, nā moʻolelo hou. Um, a ʻike ʻia ka hopena o kā lākou kamaʻāina. Yeah. Kupa. Yeah. Um, yeah. ʻO ia ihola. Hauʻoli wau i ka ʻike ʻana, i ka mau ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, nā ʻano mele hou i haku ʻia. Kekahi mau mea noʻonoʻo wau, oh, hmm, hoihoi. Akā, ʻae, ʻo ia kekahi hana kekahi, ʻeā, e ʻike ʻia ka ulu, um, akā, maikaʻi inā e kākoʻo, kākoʻo. Inā kamaʻāina ʻoe iā lākou, kākoʻo. Ke hōʻaʻo nei, yeah, kākoʻo. Well, a manaʻo wau, well, no nā, yeah, no. Or, or kia aku i, kia aku, kia aku i kēlā hana, right? Like, inā haku, haku wale ana kekahi i kekahi mele hou, a he ʻiʻini paha kona, ʻAe. Kōkua. He kōkua, yeah, he kōkua e kia aku i kēlā hana i pae aku kēia haku mele hou yeah. i kekahi, you know, ʻāina paʻa he kahua o ka haku mele. Oh, yeah. ʻO kekahi mea, at least like, I'm gonna uh -huh. hoʻonui yeah, no, maikaʻi. Uh, ʻo kekahi mea e like me kēlā, uh, ʻo ia kēlā hui. Like, inā haku mele ana ʻoe i kēia au, pono kekahi hui haku mele e komo ai no kēlā hoʻokalakala ʻana i ka ihe, i ka ihe ma ka haku mele ʻana. So kekahi mau kānaka, and, and ʻokoʻa nā pae, if, if it's just all everybody's pae like, not quite as helpful. Um, it's not. Pono e. Yeah, pono e loaʻa ka poʻe o nā pae like. Yeah, nā ʻano pae like ʻole. And then, ma muli o kēlā kaʻana ʻana, um, hoʻokalakala ʻoukou a pau i loko o kēia hui. Yeah. I think kēlā he mea maikaʻi no nā haku mele o kēia au. ʻAʻole paha ke, uh, ʻaʻole paha ka hapa nui o nā haku mele hou, um, e ʻano komo i loko o kēlā ʻano hui. ʻAʻole paha kēlā uh, hui kākoʻo paha yeah. i ka hana. Well, well, hui I'm not saying hānai yeah, yeah, yeah. ana wau i nā haku mele a pau. ʻAʻole, ʻaʻole kēlā kaʻu i ʻōlelo ai. He hui hoʻokala. Yeah, yeah, yeah. Hui hoʻokala. Hui hoʻokala ihe. Yeah. Kākoʻo I mean, he ʻano manaʻo kona. Hui hoʻokala. Yeah, hui yeah. hoʻokala. Uh, And not hui hoʻokala mai. hui hoʻokala i ʻole ʻoe e hui kala yeah, ʻia yeah, mai. Pololei, pololei. Yeah. Well, mahalo ana wau iā ʻolua no ka mea, manaʻo wau nui, nui nā kīpuka ʻike e, e, e pōmaikaʻi ai uh, ka lehulehu e nānā ana ka poʻe o nā ʻano pae mākaukau mai ka puʻu a hiki i ke kuahiwi a mauna, e ka poʻe o nā pae mākaukau like ʻole. ʻEā, a, a no kākou, eia kākou e like me ka, kaʻu, kā kākou i kūkā ai, 40 makahiki, hala he 40 makahiki, a aia iā kākou, a, kā kākou hana a me ko kākou holomua. ʻEā, i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana. ʻAʻole na haʻi e haʻi mai iā kākou a e a hōʻike iā kākou pehea e hoʻoholomua ai i, i kā kākou ʻōlelo, pehea e hoʻoholomua ai i ko kākou lāhui, i kēia ʻoihana haku mele. ʻEā, na kākou nō kēlā e hoʻokele. I think kekahi mea aʻu e makemake ai e ʻike aku Yeah. uh, i kēia mau makahiki e kaʻa ana. Yeah. Uh, ka, ka like o ka hana haku mele e like me kā māua ʻo Ānuenue, like, um, ka palapala ʻana i ko kākou wā, ʻeā. Mm. So, ke kaʻa aku 40 makahiki. 40 ka hou, 40 hou makahiki, yep. Hopefully, makemake wau e ʻike i kēia, i kēlā, i ka hana a kākou e hana nei, hoʻomau ʻia ma kēlā wā. Yeah. Uh, like hoʻi me ka, uh, ka wā ma ka mauna, ʻeā, Yeah. Kūhaʻo Mauna Kea. Yeah. Right, ua hoʻouluʻulu ʻia kekahi pā sēdē me nā mele hou pili i ke au o kēlā hana. Yeah. So, maka ʻia. no ko kākou wā kēlā mau mea, but he mau haku mele ma luna o hoʻokahi pā sēdē. A like hoʻi me ka Song Contest hoʻi, right? Ma mua pono o ka Pandinamics. Um, kēlā maʻi ahulau, right? Yeah. So, ʻo ka hana ma Song Contest, kēlā hoʻokūkū hīmeni, ua haku ʻia he mau mele hou. A ʻo nā haku mele o kēia au, ʻo ia nā alakaʻi o kēlā me kēia papa. No ka haku ʻana. A he kumuhana, a ʻo kēlā mau kumuhana a pau no kēia au. Right? Yeah, e ʻoi aku ka. Waʻa Hōkūleʻa o kēia au, ka, ko Mālama Honua mā. Nā ʻano. Nā moʻokūʻauhau o nā waʻa. Nā moʻokūʻauhau o nā waʻa. Kēlā ʻano. ʻO kāu mea pili ka pele. Pili, pili ka, ka lua pele, kekahi ʻano o ka pele ma, what is that? 2018. Walu paha. Keahialaka. Yeah, Keahialaka ma. Yeah. Papalauahi. Papalauahi, yeah. So, Kēlā mau mea no no Kainani ma Haleleʻa Floods. Malia, malia ma ka hana ma nā aliā paʻakai ma Pūʻolo, Kauaʻi. Um, ʻAwapuhi ma. Oh, yeah, no Kalaupapa. Kalaupapa. Cause, uh, ʻelua, ʻelua i koe. Mm, yeah. ʻAe, ʻae, manaʻolana. Ua e pili, kaʻu e lohe ana ʻo ia hoʻi ka, uh, he ʻike, he ʻike ola kēia. ʻAe. Yeah, a makemake e, i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana, makemake e pili pū ke ola o ka ʻike me ko kākou nohona. Yeah. ʻAe. A, a i loko o ke aʻo ʻana i ka ʻoihana, he kuleana koʻu ma ka mālama a hōʻoia ʻana i ka hoʻomanaʻo ʻia, you know, o ke, ko kākou nohona no ka wā e hiki mai ana. ʻAno pili i ka ʻaoʻao ke ola uluwale o ka ʻike, o ka, ka ʻike ʻia o ka o ke ola o kēlā ʻike ma kona wā, yeah, ʻaʻole he ʻano You know, pe, a pēlā e ʻike ʻia i ka paʻa maoli o kekahi ʻike i ke kanaka, ke hiki iā ia ke hoʻohua, yeah, ma kēlā wā nō, yeah, no laila. Mahalo ana wau iā ʻolua, yeah, i, Mahalo. i kēia mau manaʻo hoʻolana no ka wā e hiki mai ana a no ka hanauna hou, he mau hua waiwai koʻikoʻi e nalu ai, e noʻonoʻo ai, a maliʻa I loko o ke 40 makahiki e ʻike ana kākou i i ka i ke ola o kēia mau hopena, ʻeā, a kākou e e hoʻolana nei, ʻeā, no nā makahiki he 40 e hiki mai ana. A, a no laila, e nā hoa, a, mahalo ka nānā ʻana mai i kekahi pukana hou o kā kākou papahana ʻo Kīpuka Moʻolelo, a hui hou aku nō i kekahi pukana. Aloha! Aloha. Aloha.